ʻIa ora na, Mami! I teie mahana i piʻi iho i tōna māmā rūʻau ʻo Ikaere Faʻaea ai, i te tomoraʻa iho ā o te ʻāua Terriot Tahiti anaʻe tei fāriʻihia i ʻō nei. E mea ʻetaʻeta roa ʻo Mélanie i niʻa i teie tumu parau, tē ʻimi nei ʻōna i te rāveʻa ʻia pāpū tōna nau moʻotua i te reo Tahiti. Tē paraparau nei hoʻi vau, nō te mea, nāhea vau e parau iā ʻoe. Hōʻē tamariʻi Tahiti, ʻaita ʻōna i ʻite i te reo Tahiti. Mea huru ʻē, mea huru ʻē roa ia. ʻUa mātau roa ʻo Ikaere i teie faʻanahoraʻa, mai te mau haʻuti tae atu i te mau ʻohipa ʻutuāfare, e mea nā roto noa i te reo Tahiti. E tāmata ia teie tamaiti i te ʻapo mai i te maraʻa. C'est un peu difficile pour toi de répondre. E mea fifi nō ʻoe ʻia pāhono nā roto i te reo Tahiti, te tahi taime, terā rā, e haʻapiʻi mai hoʻi ʻōna te auraʻa o te mau taʻo, te tahi taime e tāʻiri atoʻa ʻōna iāʻu i te poromini ʻau nō te mea ʻaita i taʻa i te pāhono, mai terā iho ā e haʻapiʻi. Des fois, faut apprendre, c'est comme ça. Te hīmene e ʻohipa auhia teie e Ikaere mai tōna metua tupuna. Nō Mélanie, e rāveʻa pāpū ia teie nō te haʻapiʻi i te mau taʻo ʻāpī i tōna moʻotua. E te pāpū mai te parau Tahiti, parau farāni noa hoʻi ia, parau Tahiti noa hoʻi ʻoe, pāhono mai ʻōna nā roto i te reo farāni, pāhono atu ʻoe nā roto i te reo Tahiti, faʻataʻa rā ʻoe, e parau rā ʻoe, te parau tāna parau mai ra nā roto i te reo farāni, nā ʻoe ia tātara. Tē ʻoaʻoa nei ʻo Mélanie i te mea tē ʻanaʻanatae nei teie tamaiti iti i tōna reo tumu, e tē manaʻonaʻo nei i te tau ʻoia e haere noa ai i te haʻapiʻiraʻa. E parau Tahiti nā ʻoe i te fare haʻapiʻiraʻa, e tamaʻihia ʻoe. Tē vai ra hoʻi ia te tahi taoʻa e hōroʻahia iā ʻoe ra, e? Mau e pū ānei, e? Nō te faʻaʻiteraʻa ē, ʻo ʻoe, ʻua parau Tahiti ʻoe. Mea ʻetaʻeta riʻi hoʻi ia terā tau. I te fenua Tahiti, tē tāmata atoʻa nei te ʻutuāfare Etchecopar i te faʻaʻohipa i tōna reo tumu, nō te ātea i te fenua ʻāiʻa e ʻere i te mea ʻōhie i roto i te ʻutuāfare ia te metua vahine e nā tamariʻi e ʻāparau ai. Mes parents me parlaient basque à la maison, mes grands-parents, mes oncles, tantes, mes cousins. E paraparau peretita tōʻu nā metua i te fare, nā reira te toeʻa o te ʻutuāfare, e nā terā e haʻapūai i te manaʻo teie te rāveʻa maitaʻi aʻe nō te haʻapiʻi i te reo, ʻōpere, paraparau i te mau mahana atoʻa. ʻAita vau i haere i te haʻapiʻiraʻa nō te haʻapiʻi i te fare noa rā. Ce bain culturel à la maison. E mai te peu ē i te fare haʻapiʻiraʻa nā tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa i te reo peretita, nō Maider, e mea faufaʻa e paraparau tāmau i te reo ʻia ʻore e morohi. Une langue ne disparaît pas parce que les gens arrêtent de l'apprendre. Eʻita te reo e morohi mai te peu e haʻapiʻi ʻoe. E moʻe rā mai te peu ē, eʻita te taʻata i ʻite i te reo e faʻaʻohipa iāna. E hōpoiʻa nā tātou i te mau metua, taʻata Tahiti, peretita, nuʻuhiva, e haʻapiʻi i te mau tamariʻi. Le corse, il faut continuer à transmettre ça à nos enfants.